So guys, norok bai tini haino hai teisa malai phika. Tini ang Agulio phaijak. Tei tini ONGC o phaimani. Tei tini office ni dati nokhorkha, nokhorwi bithi rok naitukha. Kisa bithi rok nangmani. Tei bithi manliya, tabuk khe chini dol rokno naisingwi tongo ang. Chini dol rok tongo, hwnkhe koijono tongo, mama tongo, tei baigina rok, suto bai rok tongbaio, borok ri pailaio, ri paiwi borok ekdom busy man wngwi tongo tabuk. Hwnkhe ang khe to taklai naiya hinwi tongo, hwnkhe aboni bagwi ri rok nailiya, borokno naisingwi tongo ang tabuk city center o se norokno phunai. Eko friends rok naidi norok, obo khe wa bai no swnamjakmani. Obo khe city center o tongkha hwnkhe no nugo. City center ni thik dalan yang bai yang building kwchar twi nuhuro obo. Yang khe to ulkong ni lama kwlai obo. Bwskang lama khe to yang ya. Ei to eko borok bai malaikha, borok eko naio. Auto bus hingo. Negeri omo hero. 1200 mari, 1200. 1200 ya bo. 1200, boro 1200. 1200 nani. Oke mama. Bini nai tongo. Bini, bini. Go. Oke, oro hablaijak eko borok. Maya kuchuka guys, kokrok se phan kwrwi khe saimaliya kokrok. Maya khuimani, tei station bo thana nai tongo. Chwng tabuk nokhorlaikha city center ni. So, tabuk Vishal o thanglainai. Chini parani da bosong bai teisa malaikha norok sini kana bono. Ang Vishal o habwi maliya, Vishal o belai line kolokma bangjak hwnkhe ang mayo, maibo khuikha hwnkhe ba ang Vishal o habliya. Tabuk Bazarghat hasing thangsinai. Tabuk thangwi tongo friends rok. Obo khum. Norok nugwi mankha khum rok belai naithothok. Khum chara mano yango. Tabuk station phasing malai tongo. Chwng mobile o. Tola sokpai nangkha friends song. Station o phai sokpaikha. Aswk khe borok bangkha tini. Sai lab kwrwi naigadi. Uff. Seat se manglakha tini bo. Ha? Friends song, belai tini kolommani aswk khe mar. Norok ani mwkhang nugwi, ani mwkhang nugwi norok saimankha na bwswk tini kolomkha. Mokol bo belai chakha hwnkhe tei kolom twi to hui mang sma tongo. Emon je borok bangkha tini. Tini to 30 tarik. Bui nogo thangnai bo bangsukano. Phai phuru bo onek kwbang je malaikha kwbangma aswk borok. Sai lab kwrwikha. 5ta se baji khunai di, aswk borok wngkha tini. 6ta baji kha hwnkhe tei bisa jaga chakya wngnai train. Aswk. Tabuk Ambassa bwswk borok kwbang khe nokhorkha. Abo tabukno Dumasora o sokphaidrop, eko obo khe chini puja pandal ni mwtai nok, lama rogo bo kebo kwrwi siring siring. So next vlog o malai laisino, hor kaham jotono no, kaham kwrwng khe tongbaidi, puja rok naibaidi kaham kwrwng khe.